البيان الكلي. يلا، امتحان صغير. ما هي الآيات التي وردت بشكل بيان كلي؟ تحتاج إلى تفصيل وبيان إجرائي من قبل أهل العلم. أعطيني آية، آيتين. اجتهد ولو بالمحاولة. قال ربنا: "وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل". هذه آية لم ترد على وجه الإجمال ولا على وجه التفصيل، ولكن وردت على وجه الكلي، على الوجه الكلي. Acu lmeɛna-is? Ṛebbi ad d-iqqar: "Ṭebbqet lɛedl faqat." Ur d-yenni ara amek. Heureusement, ur d-yenni ara amek. Lḥemdullah. Xaṭer ukan d-yenna amek, ilaq ad nṭebbeq, obligé. Iqqar: "Ṭebbqet la justice faqat." إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Ur ɣ-d-yenni ara amek, ṣafi, amek ad nṭebbeq lɛedl. Di zik akk n tura mxalaf. Di zik ad tafeḍ qaḍi, ferd, ha hu lqaḍi. Iryeḥ fi lǧameɛ, yeǧǧi-k les affaires, les conflits. Fi lpénal, ok, tzemreḍ-as. Di lcommerce, tzemreḍ-as. Ṭṭlaq, tzemreḍ-as. Di trika, tzemreḍ-as. Zik, i tura, tezmer. Tura, ur nezmir ara. C'est pour ça llant des spécialités. Ad tkecmeḍ la justice, tribunal, ad tafeḍ yiwen, le pénal, le commerce, le foncier, ukada. Yezmer ad, win ur nessin ara ccariɛa, ad yini: "هذا لا يجوز." Malheureusement. Xaṭer les solutions faciles, akini, جيب لي الدليل. يا نجيب لك الدليل من القرآن. ربي قال في سورة النحل، الآية 90: "إن الله يأمر بالعدل والإحسان". Ṛebbi ma ذكرش les détails-agi, xaṭer Ṛebbi yeẓra belli ad d-yas yiwen zzman, lɣaci ikunu بالملايين، القضايا بالملايين، بالآلاف والملايين. قال لك باش تطبقوا العدالة دبروا راسكم، قراو مليح، spécialisiw. كيما la médecine، بكري médecin واحد فيها كلش، ودرك. هي. رانا في زمن التخصص. ألم أقل لكم إخواني، يوم أن بدأنا في علم الأصول، ما قاله ابن خلدون في مقدمته الصفحة 424: "ولما أصبحت العلوم فنونا". ابن خلدون راه يحدثنا عن أواخر القرن الثاني الهجري. Di lweqt-nni qqaren c'est des spécialités. Tura aql-aɣ di 1440 lhijra. Acu ad d-nini tura? لذلك البيان الكلي، ربي ذكر مبادئ وقواعد كلية تحتاج إلى تفصيل وبحث عن الإجراءات التنفيذية من قبل أهل العلم ومن قبل الناس. Ama di ccura, Ṛebbi yenna-k: "يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود". الآية الأولى من سورة المائدة. هاد العقود، العقود، كل العقود. Ur d-yenni ara العقود الإدارية، العقود التجارية، العقود، ur d-yenni ara akka, yenna-d كل العقود. Ṣafi, tagi قاعدة عامة. Wagi بيان كلي bac ur ttɛawad ara akk acu nexdem. Ila البيان wis sin, البيان الإجمالي. ما معنى البيان الإجمالي؟ Ad d-tas الآية, wi izemren ad tt-id-icreḥ siwa الرسول فقط، صلى الله عليه وسلم. Mačči am tmezwura, timezwura ad nettekki akk, kul ad d-yefk ṛṛay-is. Walakin tigad-agi nniḍen, deuxième catégorie, ala الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول yenna-d, Ṛebbi yenna-d, سورة البقرة، الآية 110: "أقيموا الصلاة". Yalla, amek ara neẓẓal? Ila wa d-yenṭeq lɛulama, Ccafiɛi, neɣ Abu Ḥanifa, neɣ Ibn Mesɛud, neɣ walu, walu, neɣ ṣṣaḥaba, neɣ, la, la, la. Mačči d ccɣel-nsen. Siwa الرسول i yesɛa lḥeqq. Dɣa yenna-d: "صلوا كما رأيتموني أصلي". Ẓẓallet akken i tettwalim ẓẓalleɣ. Tefra weḥd-s. I zzakat, d netta i ɣ-d-yefkan daɣ ttafaṣil, d netta i ɣ-d-yefkan, d الرسول صلى الله عليه وسلم. أوعية الزكاة, ama d timẓin, d irden, ukada, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa. Efk-iyi-d ziɣ laya d-yennan 85 gram n ddheb. Jamais ad tt-tafeḍ. Ad tt-tafeḍ di lḥadit 584 d Lmuwaṭṭa. Umi netta ur d-yenni ara 85 gram, d nekkni i d-yennan. Netta yenna-d 20 dinar. Akka i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, 20 dinar. Mais l'équivalent ass-agi, c'est 85 gram. I lfeṭṭa, 200 dirhem. Akka i d-yusa lḥadit. Tura ad neqqar 595 gram n lfeṭṭa. Jmaɛt lxir, lmux ilaq ad yexdem mliḥ. Wi ɣ-d-isfehmen d الرسول صلى الله عليه وسلم. I lḥeǧǧ, netta i ɣ-d-isfehmen. Tagi qqaren-as البيان الإجمالي. البيان التفصيلي d الآيات المفصلة. Fkiɣ-awen-d mital s آيات المواريث من الآية السابعة وما بعدها. Dinna ulac deg-s awal. Yenna-d Ṛebbi السدس، السدس. Ur yezmir ad d-yini Nnbi عليه الصلاة والسلام, ala, mačči السدس, الربع, xaṭi. Dinna kulci مفصل.